Kunjamasipktasa. Hechos capítulo 3, taqt'asipxañäni. Hechos capítulo 3, verso 1, ukawjitat qallt'apxañäni. Nayaxa liyt'äwa. Pedromp Juanampisti mä uruxa temploruw makhatasipkäna, 3 horasaru, ukhasti oración lurañ horasänwa. Jaqinakasti nasiwitpach mä cojo jaqiruwa templo punkuru sapüru apanipxirïna, templor mantirinakar mayjasiñataki. Hermosa satäkisa ukawja punkuna, cojo jaqixa Pedrompi Juanampi templor mantaskir uñjasinxa, limosna jupanakar mayiñna, ukapachawa Pedrompi Juanampixa juparuxa uñkatapxäna, ukatsti Pedroxa sänwa: Uñkatapxita. Uka cojo jaqisti jupanakarux wal uñkatäna, mä kuna katuqañatakjama. Pedrox sänwa: Janiw qurisa, qullqisa utjkituti, ukampisa kunatix utjkitu ukakwa churäma. Nazaretankiri Jesucristona sutiparu sayt'am sartarakim. Ukxarusti Pedroxa kupi amparata katusinwa juparuxa wayti. Ukspacharakiw kayunakapas ukhamaraki kayu muqunakapasa thurt'asirakïna. Cojosti ukspachawa thuqtasa sayt'asiraki. Sarnaqaña qalltäna. Ukasti jupanakamp chikarakiwa temploru thuqtas thuqtasa mantawayxäna. Ukatsti Diosaruwa yupaycharakïna. Nayaxa wal oración luririyätxa. Kunayman t'aqhisiñanak jan walt'añas walix utjänxa. Nayaxa Diosarukirakiwa makhatayätxa. Ukaxa wali muspkañawa, kusiskañarakiwa. Jichhürunakanxa iglesianxa wali lurañanaka utji. Ukaxa chiqaspati, ukax wakisispati, sasaw jist'asiñjamaw awisaxa. Chiqpachansa, kunapachatixa lurktan ukanakxa, Diosaxa yanapt'istuwa. Tatitun waxt'äwip tuqikiwa, janiti Tatitun waxt'äwipäkaspa, janiw kuns lurksnati. Ukatxa aka pulpito saykasanxa, parlasknay, janiw akankarakiristats, jumanak nayraqatanxa, arsusktxa. Janiwa nayaxa qullan wali ajayun phuqhantatäkiris ukhamati parlktxa, solamente Tatiturukiw Dios pagartxa. Juanasti Pedromp Juanampisti mä uruxa temploru makhatasipkänxa. 3 horasaru, ukhansti oración lurañ horasänwa. Jaqinakasti nasiwitpach mä cojo jaqiruwa templo punkuna sapüru apanipxirïna, templor mantirinakat mayjasiñataki. Aka jaqixa nasiwitpacha cojotaynawa. Ukaxa templo Hermosa satäkisa ukawja punkuna. Ukaxa usutänwa. Jaqitakix mä llakïn jupar uñjasaxa. Pedromp Juanampixa, ukatxa temploruw sarasipkatayna. Uka limosna mayir jaqisti ampar luqt'atayna Pedromp Juanampiru. Jichhürunakanxa janiw jupanakaxa wali qullqinipkänti. Kun sänsa Pedroxa. Uka cojo jaqirusti jupanakaruxa wal uñkatäna, sixaya. Pedrox sänwa: Janiwa quris qullqis utjkituti, ukampis kunti utjkitu ukakwa churäma. Nazaretankir Jesucriston sutiparuwa sayt'asim sarakïna. Wal nayarux kusisïta aka arunakaxa. Janiw qurisa, qullqisa utjkistuti. Pero kunati utjkistuxa, ukak churañäni. Janiw na qullqinikti, janiw qurinïkaraktsa. Tatit Jesucristowa nayan jaki. Tatit Jesucriston sutipana sarnaqañasaxa. Aka usut jaqisti ukham sataxa sarnaqaña qalltarakïna. Ukatsti Pedroxa khupi amparapata katusïnwa juparux wayti. Ukapachawa kayupaxa, ukhamaraki kayu muqunakapasa thurt'asïna. Kuju jaqisti ukspacharakiwa thuqtasa sayt'asi sarnaqaña qalltäna. Ukatsti jupanakamp chikarakiwa temploru thuqtasa, thuqtasa mantawayäna. Ukatsti Diosaru yupaycharakïna. A veces jani qullqinïktanti, a veces ch'amawa. Nayaxa Tatitur iyawsawayt ukatxa, Tatituxa nayana dueñowa, jupaxa tukt'awayxi. Jani quris qullqis utjkituti. Kunati utjkitu uk churäma sänwa. Kunati utjkituxa uk churäma sänwa. Nayas uka pachparakiwa. Ninax wali qullqinïksti, qurinïkaraktsi. Tatit Jesusakiw nayampixa. Ukham irnaqkasaxa, naruxa a veces pist'añaw jutitu, qullqis utjkarakiti, ukax, jichhax kunjams kamacht'asasa nax lup'iraktxa. Tatit Jesusaxa ist'iwa oracionanakasxa, ukatsti ist'asaxa, jiwasatxa churarakistuwa. Chiqpachansa, jani akaxa ukhama casualidadaw sapchistu inasa, pero jiwasanakaxa, kunapachatix iyawstan ukhaxa, chiqansa, Tatitux jakiw jiwas chuymasana, ukatxa irnaqañ qallti. Chiqansa, awisaxa lup't'an ch'amjamakiwa. Tatit tuqitxa, kunasa waxt'aw tuqiwa juti. Tatiturux jani uñjktanti, jani llamt'karaktansa, ni uñjkaraktansa, jani amparampis katthapiskaraktanti, chiqans qhanansa, jakkasaxa, Tatitun yuqapawa, Tatit Jesusaxa. Jiwasarux irpistu, chiqa thakinjama. Jani may kutikikiti, sapa kuti juparux, jupax jiwasar khuyapt'ayasisa. Jupax jakiwa, jiwas taypina. Ukasti wali jach'a muspkañarakiwa. Walja kutirakiwa. Nayaxa pist'añan sarnaqayäta. Janiwa kunatix nax iyawsañaxak ukäkixa. Jan ukasti, kunsa lurirista, kamachirista sasaxa. Chiqpachansa, Diosaxa phuqt'atäniwa taqikuna. Kunsa jumanakaruxa arxayt'apxirismaxa. Walt'atanaka utji. Tatit Jesucristomp nayampixa kunas utjixa. Jumanakaxa Tatitump iyawsapta ukaxa. Tatitumpixa mayakixapta ukax kunsa jumanakax sientiptaxa, kunsa amuyt'asiptaxa. Jupaxa cruzan jiwawayi. Jiwasan juchas lantiw jupax uskt'asiraki. Janiw utjkiti ni maynisa jan juch luririxa, jach'achi, jisk'achi, lunthataschi, k'arischi, jan walinak parlchi, jan walinakax utjiwa, ukatsti, jiwasanakaxa. Ukanaka askicht'añatakixa, qullqti askixa, ukanak askicht'añatakixa, ukat jan qullqinïktanti, ukat wali llakitaw jikxatt'astanxa. A veces mä jatiq'ipjamaw uka jatxattistu. Kunapachatixa iyawsañax utjixa, Tatituruxa, ukatxa utjiwa t'aqhisiñaki. Jichhürunakanxa, Tatituw yanapt'askistu, jupaw imaskistu, jupaw waxt'aw churistani. Chiqpachansa, jani uñjtanti, Tatituwa situxa, nayaw askicht'ax, jan llakisimti. Khitirus nax yanapt'ax, janit jumarükaspax. Walik askixay uka ist'añ, uka ar ist'añaxa. Kunapachatix Tatitur iyawsktan ukhaxa, kuna jan walt'añanakas utji mistarakiw, askicht'asirakiwa. Taqikunaw askicht'asixa, ukatxa, uk uñjasaxa muspartanwa. Kunapachatix lup'tan ukatxa, Tatituxa, Tatituwa luri, mayata maya ukanakxa tukji, irnaqaskiw Tatituxa. Kunapachatix jaktan ukhaxa, jumatix wali sum jakaskstaxa, jan walt'añanaka juti, uka aynacht'añanaka, sarthapiniñaka, t'aqhisiñanaka, llakisiñanaka, chiq kuns kamacht'äxsawa maynix lup'i. Ukatxa urañakiwa maynixa luraraki. Ukatxa Tatitur alkataña, Tatituxa yanapt'istuwa. Janipi Tatitux taqikunas yanapchistu inasa, pero jupasti yanapistuwa. Ukanak uñjtan ukatxa, qhanpachawa amuyastanxa, Tatitux jakaskiwa. Tatitux jakaskiwa, jupax yanapt'askarakituwa, irpaskarakistuwa. Tatitur iyawsañaxa, qalltanxa, a vecesaxa, ukax mä milagrokiwa, jall ukhamjama lup'tanxa. Jani ukhama tiemponak paskipanxa, aka, ukatxa, amuyt'asxtanwa, Tatitux yanapistaniw, yanapistaniw, jall uka utji. Nayaruxa ukaxa walipuniwa amuyt'aytuxa. Tatit Jesusax jakaskiwa, jiwasampiskiwa. Janiw Tatituna sutipxa ist'ktanti. Jumanakaxa, iyawsas sapxasmaxa, wali sumapunixa, Tatiturux parlxayt'apxasmawa, Tatitu yanapt'itay sasa. Kunapachatix jan kunanakas wakt'irjamäkixa, Tatitur parlxaytanxa, Tatitux yanapistuwa. Kunjamatix Tatitux saskixa, nayax jan walt'añanktwa. Janit jumäkätaxa, khitis yanapnar yanapt'itani. Tatituruwa juparu alkattan, juparu art'asiraktan, juparuki parlxayaraktan. Kunjamsa Tatituruxa, jan iyawsañ utjaspa ukax parlxaysnaxa. Tatitukiw irnaqixa taqi mayninsa. Jumatix nar yanapt'itätaxa, chiqpachansa, jumax yanapt'itätawa, inax yatwaki jumax yanapt'itäta, nan tut'jitäta, ukham sasinawa, Tatitur jak'acht'astana, oracionansa parlxayaraktanxa. Ukat mä inas yaqhipax payacht'asirakchi, jan yanapkitan ukhasti sasina. Tatituxa siwa, arunakanxa, jumatixa iyawstaxa, entonces, ukaxa wakisiniwa iyawsañamp tuqixa sarakiwa. Tatitur alkatasaxa, jiwas chika taypinxa, jupax irnaqiwa. Qalltanxa, iglesiaru sartana, isch'uktanwa, Tatitun arunakapa, ukatsti, jakäwi tuqinxa, janiw khitisa, janiw, jan kuna problemanit siskaspati, utjapiniw yant'anakaxa. Chiqasa, ukaxa, Diosawa jiwasampiski. Ukataw Tatitur Dios pagartanxa, yanapistuwa. Jupaxa obranak luri jiwas manqhan taypinxa. Chiqpachansa, Diosasawa, jiwasan awkisawa, ukatawa, maykuti, paykuti, uka jan walt'añaxa, taqi yanapt'istuxa, y ukatx mä iyawsaña utji, Tatitux nayampiskiwa, Tatitu yanapitani, jupaw atipt'aytani, uka arunaka utjixa, jupar alkatañaxa, wali askiwa. Inas janaxa puedkäxa, jall uka utjarakipï payachasiñax, pero janiw jiwasax iyawsaskañasakiwa. Inas jan wakt'kchispati. Jumatixa achikt'asiskakïta, Tatiturux art'askakïta, mayiskakïta. Ukatxa, awisax jiwasax janchistanxay utjiw pachasiñaxa. Pero Tatituxa iyawsaskakip y Tatitux luraniwa. Iglesia taypinxa, ukat iglesia utjtataway ukatxa, utjawaywa. Ukapachax janiw qullqi utjkänti, janiw thakis utjkänti. Tatit mayakiw utjänxa. Ukatxa, nayaxa Tatiturukiw nax parlxayätxa. Awisa qullq muntan, jani qullqi utjkiti, jani mayt'asiñs utjkiti, ni thakis utjkarakiti. Ukatxa lup'ipxamcha. Tatituxa thaki uskt'änwa, thak lurayänwa. Tatitux yanapt'añ munaskistuwa. Ukhamaxaya. Jumanakaxa iyawsaptawa. Amuyatat janjamakis Tatitu ist'kistaspa ukhamaxaya. Yaqhani kuns yatktixa, pero Tatituxa yaqhipanakax inasa, janiw ukhamäkaspat sapxaraksti inasa. Tatitu luri taqi kunsa. Jumanakan utjtaptam testimonioxa. Janis inas walj utjchi, pero utjiwa. Ukatxa. Ukham jakkasaxa. Janiw nayatixa munañax lurañ munktxa. Jani qullqi utjkiti, jan walt'aña utji, jani kawksar sartañas utjkiti. Tatitu jiwasampiski, chikaski. Jupaxa, jumanakax llakt'asiptawa, mayjt'asipxaraktawa. Jani kunats Diosaxa akanaruxa, ukham, ukar purt'aypachït sakiw lup'xaptaxa. Jumaxa atipt'ätawa, tukjarakïtawa, Tatitu yanapt'itaya, sasinaw jumax arsuñama. Amuyatatxa janjamaki kunas wakisirjamäkiti. Tatituruxa jak'achachkañakasakiwa. Amuyataxat janjamaki kunas wakisirjamäkiti Tatitu. Iyawstwa Dios, iyawstwa jumaru, fe uskt'a, yanapt'itaya, sasipkakiñamakiwa. Ukatxa Tatitux ukxa ist'iwa, ukhamarjamarakiwa lurarakixa. A ver, lup'ipxamcha, Tatitu. Fexa janiw utjkiti iyawsañaxaxa, sapxam. Jumaxa oración ist'itasmati, ist'itaya, sasina. Janiti Tatitux yanapt'kistaspänxa. Wala jan walt'añanakankiristatwa. Jumax nar yanapt'ista ukatxa, wali kusiskañ musparkañaw lurawaytaxa. Ukatxa nanakas ukapachparaki, Tatitu. Dios pagara, Tatay. Jumanakan chuymanakamaxa, Tatitun chuymapampix mayaruw tukt'apxi. Uka kunapachitax jan walt'añ utjkixa. Jumanakax oraptawa, mayisipxaraktawa. Wawanakata, Tatitu, yanapt'itaya sasin jumanakax orapxañamawa. Tatituru jiwasax makhattanxa, jupax churistuwa. Mayat, mayat Tatituruxa makhattanxa. Sapa kuti, kuna jan walt'añas uñstixa, wax Tatiturukiw katuyañasaxa. Niya awisax sumsa arunak inas yatxatkstanti, pero iyawsañaxa utjañapapuniwa. Walt'at qullqi muntan ukaxa, janiw utjkiti kawkhat apsuñasa. Tatit mayakiwa, churistaspaxa, jupar uñkatasña, jupat suyt'aña, ukakiw thakixa. Ukatxa, ch'amjamakiw maynitakixa. Jupax inas casaraschi, Ukatxa, wali suma chacha utjchi, pero jani qullqi utjkiti. Kawkhatsna qullqi apsuxa, sasa maynixa llaktapisi. Nanakax tantacht'asipxam, parlakipasipxam. Tatitur arkatapxam, Tatitur mayipxam. Jumanakax orapktaxa, jani awisax wakt'irjam amuytstaxa, pero Tatiturux mayiskaki, may kuti, pay kuti, parlxayaskakim, thaqhaskakim, oraskakim. Ukatsti, ukatxa utjktataniwa iyawsañamaxa, iyawsañaxa wali askiwa uka fe ukaxa. Tatitux jiwasampiskiwa, Tatitux yanapistuwa, Tatitux imxat'istuwa, Diosaxa ist'aniwa mayisitasxa. Kunapachatix fe utjki ukaxa, taqikunas wakisikiwa. Ukataw jiwasax jupar wal Dios pagartanxa. Kunapachatix aka iglesia qallktan ukaxa, kunas wali ch'amakjamänwa. Jichhaxa wali jach'a iglesianïtanwa, jilanakax tantacht'asipxiwa, iglesiarux purintanipxiwa. Tatitutxa mayiwayapuntanwa juchat p'amp'achayasiñxa. Ukatxa, Tatitur qhispiyasiñ katuqap ukanakaxa wali kusisitapxänwa. Jupanakax kusisitawa, Tatitux iyawsi, ukatxa uñaqanakapasa trukakiptawa, jupanakax wali kusisita Tatitur yupaychxapxixa, Tatitun katuqxapchixay uka churawip waxt'awipxa, ukata jupanakaxa wal kusisipxixa. Y ukatxa, Tatituxa, jall ukhamawa, kunapachat iyawsktan ukax jupaxa, churanista ukaxa, wali musparkastapuni jaktan jiwasaxa. Chuymasas wali k'uchikipï. Jan ist'kchista ukhasa, ist'pachitut janicha, sasaw yaqhipax sapxi. A vecesaxa, jan wakt'irjamapï, jan wakisirjamaw. Imposiblew a vecesaxa. Pero uñstxiwa lurata. Mä jach'a bendiciones purintini ukatxa, jiwasaxa, may kuti, pay kuti ukhama utji. Tatituxa jiwasampiskiwa sasaw sisktanxa. Tatituxa askicht'aniw akxa. Naruxa ch'ama jan awisax utjkiti, Tatituruki alkatañaxa. Tatitur nayraqatapan jiwasax jisk'ar tukt'tan, jupar parlxaytana. Nayaxa amtastxa, janipuniw jaqiruxa qullqx mayiwaykti. Tatituruki mayiwaytxa, y Tatitukirakiw churawaytuxa. Tatitukirakiw narux yanapt'ituxa. Amuyataxat janjamakiw jakkirikisti jan Diosampixa. Jumanakax jakasipxam, Tatitump irpata, Tatitump ch'amañcht'ata. Uka iyawsañax uka fexa, wali jach'aptañapax juk'at juk'ata. Kunapachatix Tatitur oracionan maytan ukhaxa. Tatituxa, kunasay jan waksirjamäkchi ukxa, jupax wakt'ayiwa. Askicht'arakiwa. May kuti, pay kuti, kims kuti jumaxa katuqät uka yanapanaka, uka milagronakxa. Iyawsañaxa, ukhamatwa, jiltixa jach'aru tukt'arakixa. Amuyatatxa, janjama walïkaspa ukhamaw. Pero may amuyt'astanxa, jani jiwasax puedtan lurañxa, jani wakt'ayañjamäkiti, jiwasan sabiduriasampi, ch'amasampixa. Solamente Tatitur alkatañasakiwa, y Tatitukiwa taqi kunsa askicht'i, wakt'ayi. Tatitux jakaskchixaya, ukat jakaskir Diosaxa, nayan chuymamanqhan amuyuxanxa, lurawinakxan thakixansa jupaxa trabajiwa, askichiwa, irnaqiwa. Diosaxa jiwasampiskiwa. Pedrox siwa, janiw qurixas qullqixas utjkiti, pero kunati nayan utjkixa uk churäma sasaw six. Tatit Jesucristona sutiparuwa sayt'ayi uka usutaruxa, aka jaqisti ampar aykati, Pedroruxa mayñataki. Janiw jupax sarnaqañ puedkänti. Janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kunati utjkitu ukwa churäma, Nazaretenkiri Jesucristona sutiparu sayt'am, sartarakim, sasaw si. Ukspach Pedrox ukham lurawayi. Ukat kunats juman vidaman jan luraspa, luraspawa. Jumaxa iyawsaskakim. Jiwasax Tatiturutix iyawsañänixa luriw Tatituxa. Yanapt'istaniwa. Jaktan ukhaxa, aka uraqinxa, awisaxa qullqinïtanwa, awisaxa janiw qullqinït, awisaxa jilt'iw qullqixa, awisasti pist'arakiwa. Nayaxa, jumax manunïstaxa, ukat sistawa, ukurkamaw pagxam sist, chiqa janiw pagti, kamacht'asas, Tatiturukistanxa pagañ munta sasina. Tatitur iyawsirinakaxa, jan sum yatkasaxa, awisaxa llakisipxiwa, jan walt'añanakas wali jupanakarux muyunti. Kunapachatix Tatituruxa confiyt'astan, iyawstan, taqi chuyma juparu katt'ayxtan uka jan waliñanakxa, Tatituxa yanapt'istuwa. Tatituxa awkisawa, Diosasawa, yanapt'irisawa, ch'amanchirisawa. Kunapachatix Tatitur alkat ukhaxa, juparux art'asta, juparux kattapista ukhaxa, Tatitux narux katxarituwa. Yanapt'ayist, khuyapt'ayistu, uka misericordiax churistuwa. Awisaxa, jaqinakamp parltan, jumax iyawsañänitati jisa siwa. Pero jani kuns katuqapkiti, chuymapax ch'usakiskpachaw ukhaxa. Mä chiqak sapxirisma. Ukat chiq jumax wal munaptaxa, ukham, wal munapayt'aptax, ukhamäspa, akham lurirista. Ukatxa, ist'askiw Tatituxa, Tatitur alkatapxam, Tatituxa kunatixa jumatak aski ukxa churätamwa. Jan aski ukak jan churkiristamtixa. Kunapachatix jan iyawsaña utjki, Tatiturutix apuyt'asipxät, alkatapxätaxa, uka phaxsitakiwa, uka urutaki munt sapxätaxa, 5000 dólar, o bien qawqha qullqi munapxsta, Tatitur alkatt'apxama, ukast utjaspatisa, amuyatat janjamakiw utjirjamäkiti, ukham oracionanak Tatituruxa mayisipkam. Tatitutaka 5000 dólarax waljapachati. Jani Tatitutak kunäkis ukax juk'ampi jupax churiristamwa. Janiw Diosaxa siskaspati, jumar uk churxäma, mayninakarux kunra churasti, janiw uk siskaspati. Tatituxa wakt'ayiwa taqi wawapataki. Yaqhipanakaxa, ukatxa wali ust'ati kxatt'asipxi, jani kamacht'añch puydipkit, ukatxa wawas usutaxa, ukaxa amparapx katthapt'ap Tatit, aka wawita utjitu, nayax wali kusisitayätwa, chix aka yuqall wawaxa, imxatt'arapita sasina maythapt'apxaña, wali Achikt'asiñampi, wali suma iyawsañampi mayt'asipxam, wali jisk'ar tukt'asa. Tatitux ist'apxatam, ukaxa iyawsapxataw. Janti iyawsapkstaxa, entonces, kunapachatix jan iyawsapkta ukaxa, jani utjkiti mä suma thakhi jumatak amuyatamatxa. Chiqapachansa, jiwasatix aka chuymasax iyawschi Tatitur ukaxa, Tatituxa munituwa, yanapt'itaniw, janiw antut'kitanit, janiw desamparkitanit sañasa, yanapitaniw, uka utjañapa. Ukham chuymampixa, wali suma achikt'asisa, Tatitur wal ruwt'asisa ukaxa. Tatituxa, jumanakanx utji fe, jumanakas sapxañamaw Tatitux ist'askitu maysitaxaru. Warmiskamsa, chachaskamsa, jisk'asipkamsa, jach'asipkamsa, Tatitux igualapat uñtani. Janiw maymayskiti. Janiw wawaxa mä matriculapas utjkiti, ukat llakisa, jani qullqinipktat, jani qullqimax utjkiti. Ukapachaw jumanakax achikt'asipxañama Tatitur. Jani qullqi utjkiti Tatitu sasina. Jumanakatix ukham taqi iyawsañama khat'apxätaxa. Janiw jaqirunax uñtkäti qullqitxa. Jumaru uñtanim Tatitu. Tatituruk mayipxam. Naxa ukanak uñjtwa. Jakawaraktwa. Tatitux nayan jakaski. Tatituruki mayipta. Ukatxa Tatituxa khuyapt'ayasistuwa. Jumanakax mayiptati. Tatituru art'asisa. Ukatxa, jumanakax wal arsupta ukax. Juk'amp, juk'amp jupar jak'acht'astanxa. Yaqhipan chiqansa, jichhakam jakkasaxa. Janiwa kunatix jan wali jan lurañjama ukxa, natakix utjiwa, Tatituw yanapt'itu. Maykutix jan walt'añ utji ukaxa, Tatitux yanapt'ituwa. Ichampali Kotko, ukan Chinsian, Seúl markansa. Nayaxa Tatiturukipin makhatta y uñjawaytuwa yanapapxa. Pedrox siwa, janiw quris qullqs utjituti, kunati utjituk churama, Jesucriston sutipar sartam, sasaw si. Maykutix janiw qullqinikayäti. Amigoxa sit, ukatxa, janiw qullqinikayäti churañataki. Ukatxa, uka amigoxa, janiw qurinik qullqinikta sayätwa. Jesucriston sutipxaruxa. Ukat amparat jupaxa, waytäna, ukan kayupasti, chiqaptänwa, muqunakapas ukhamaraki. Sayt'am sarakïnwa. Ukxarusti Pedromp kujuwaqisi ukspachawa thuqtasin sayt'asi. Sarnaqañwa qalltäna. Ukatsti jupanakamp chikarakiwa temploru thuqtas thuqtasa mantawayäna. Ukatsti Diosaruw yupaycharakïna. Jaqinakax uñjapxänxa, wali muspharata uñjasipxän jupanakaxa. Jiwas taypinxa, Tatitux munistuwa, kunapachatix iyawsañ utjistu ukaxa, Tatitun uxt'apx katuqtanwa. Tatituxa bendicistuwa. Tatitun sutipax jach'añchatawa. Jichhakamaxa, wawanakasaxa, janiw zapatonikchiti, inas jan isix utjchiti, qullqix utjarakchiti. Qullqi utji ukax altanwa, jan qullqi utji ukax janiw puedtant alaña. Ukatxa, ukat qullqixa juk'at juk'atxa apaqtan, apaqtan chhaqtxipï, juk'akixiw, jani amparan qullqi utjxiti. Wawaw usuta, janiw qullqix utjkiti tratamiento lurañataki. Ukapachawa, jumanakax Tatitur art'apta ukhaxa. Pastor Ock Soo Park situwa Tatitur art'asin. Sasaw situxa. Ukatxa iyawsañamawa. Kunatsa jan yanapt'ista, Tatiturux art'asim. Tatituwa yanapt'ätam. Jumaw Tatit aka qullqi churistaxa, ukhamti nax oraxa, ukaxa katuqawa. Tatit tuqiwa ukaxa wakt'ixa taqi kunasa. Mä chachanayjam ukaxa. Ukat jumati qullqi churitataxa, nayaxa atipt'awka uka jan walt'añanakaruxa sasina. Maynixa taykaru jallch'uki, mayt'it sasa, awkiru. Pero janiw ukhamañapäkiti. Tatitur jiwasax art'asiñasa. Tatit yanapt'itay sasina. Ajayuna, amigunakampi, familianakampi, iyawsañ tuqimpi. Ukham, ukanak parltanxa, juchanakat p'amp'acht'asiñ ukanakatxa, yatichtanxa, Tatitux ist'apxixa, Tatitur ist'apxi, uka jaqinakasti trukakiptiw jakawinakanxa. Jumanaka amthapisipxama. Qullq muntan, jan qullq utjkipan kunasjamasa. Jani mayt'asiñch puedtan, ni mayt'añch puedkaraktanti. Jani lunthatsiñjamäkarakisa, ni kunas, pero Tatit mayakiwa, ukapachawa. Jumanakaxa mayiptaxa, ukat jani qullqiniptat, ukat jumanakax mayjt'asiptawa. Tatituruk makhatt'apxam, jupar parlxayapxam, jupar katt'ayam, kunas pasaski juman jakawiman, kunas wawanakatakiti, juma pachpatakicha, Tatitur oracionan mayipxam. Tatitux ist'askiwa, Tatitux jakaskiwa. Tatituxa obriwa. Tatituxa churatam uka jach'a bendicionxa. Janiw nayaxa wali qullqi ganirikti, pero Tatitukiw taqi kunasa, nayax uñjtwa Tatitun yanapapxa. Tatitur iyawsawayta. Janipuniw Tatitur iyawsawaykt qhispiyasiñ katuqayt ukatxa, jaqi masixaru qullq mayiwaykti. Tatit mayirukiwa, mayiwaytxa. Kunjamatix mä wawax awkipar mayki, jall ukhama. Janipuniw Tatit mayiruki alkatxa. Jumanakaxa, awkimäxchixay Tatitu Diosaxa, jupar makhatapxam, jupar mayipxam, oración tuqi parlxayam. Nayax Tatitur wal Dios pagartxa. Kinchun uka qamkayat ukhaxa, manq'ata utjañan qamapxayäta. Ukat esposaxam nayampax wal oracionat mayt'asipxirita. Y Tatituxa ist'apxita, janiw jichhakamas armasiñ puedipkti. Jupanaka, jupar jak'acht'asta. Nayaxa, Tatituxa ch'amapampix irnaqañ qallti, jakawixanxa. Tatitur alkatañaxa, wali askiwa, jani qullqir alkatañax askïkiti, jaqir alkatañasa. Dios mayakiwa, jiwasanx utjistu. Ukaxa, Dios Awkixa muniwa jupar jalkatañama, makhatañama, mayt'asiñama. Uk muni Diosaxa, jupar iyawsasma uka. Janiw thakixas utjkarakiti, janiw ch'amanïkaraktsa ukanak apnaqañatakixa, pero Tatit yanapt'itasma, Tatitut imxatt'itanixa, Tatitutixa waxt'äwip churitanixa, taqi kunasa askir umisti. Ukhamaxaya, Tatitu katt'aysma amparamaru, akhamakiw, ukhamakiw, hasta jumax katt'ayäta, ukar iyawsätaxa, Tatitunxa uñjatawa, kunjamti ist'ätam, ichurätam, ukaxa juk'ampi iyawsañamax utjktatani, juk'amp ch'amaniw tukt'ätaxa. Ukat juk'ampiw utjan iyawsañaxa, juk'ampi, juk'ama, Diosarutix nax iyawsäxa, taqi kunas wakisikiwa, saw arsxät jumaxa. Ukatxa juk'at juk'at trukakiptawänixa amuyunakamaxa, uka pachasinakaxa chhaqtawayxaniwa, uka mayjt'asiñanakaxa chhaqtawayxaniwa. Tatitumpi irpataxa, wali sum jakapxätaxa. Akanxa siwa, arunakanxa. Hermosa satakis ukawjanwa punkuru, uka cojäqisti, Pedrompir Juanampiruxa templor makhatiri uñjkasinxa limosna jupanakata mayina, ukapachaw Pedromp Juanampixa juparuxa uñkatapxäna, ukatsti Pedroxa sänwa, uñkatapxita, sasina uka cojäqiru. Jupanakaruxa wali uñkatäna, mä kunsa katuqañatakjama, Pedrosti sänwa. Ukatxa, uka jaqixa, kun katuqañatakjam uñch'ukiskäna. Ukat Pedrosti sänwa, janiw quris qullqs utjkituti, ukampisa kunati utjkitu ukakwa churäma, Nazaretenkir Jesucristo sutiparu sayt'am, sartarakim, sasa. Jan qullq churasäki. Jani hospitalar akamp saram sañatakisa. Uk arsusinsti Pedroxa, kupi amparata katusinwa juparuxa wayti. Ukspacharakiw kayupasa, ukhamaraki kayu muqunakapasa thurt'asirakïna. Cojosti ukspachawa thuqtasa, ukspachawa thuqtäna, sayt'asisinsti, sarnaqañwa qalltäna, ukatsti jupamp chikawa temploru thuqtasa, thuqtasa mantawayäna, ukatsti Diosaru yupaycharakïna. Ukaxa mä samkhaman amuyataxa. Kunapachatix Tatitur iyawstan ukaxa, amuyatat janjam uka kt'irjamäkiti. Nayan jan walt'añanaks utjchi, wawanakas usutächi. Walja kutinwa, amuyatatxa ch'amakanjam jaktanxa. Oratana, ukat mayjt'asiña utji, pero Tatiturutixa jupax makhattana, oracionamna, jupamp parlt'as, jupax chuymacht'istu, ch'am churistu, Tatitux ist'istuwa, ukatsti, ukhamar, kunjamti parltana, ukhamarjamaw churarakistu. Tatitur iyawsañax wali askiwa. Janiw jaqirux qullq maykti. Kunasa utjaskpan, janiw maykti. Tatitur mayakiw maytxa. Tatitur nayraqatapana, wali iyawsañ chuymampi, alt'at chuymampi makhatxa. Nayaxa amtastu jisk'atpach janiw jaqirux mayiwaykti. Tatiturukiw mayiwaytxa. Tatitu irpaskistuxa. Kunapachatix Tatit irnaqki ukax jani kunas jan lurasirjamax utjkiti. Taqi kunasa askiru misti. Pedromp Juanampisti mä uruxa temploru makhatapxäna. 3 horasaru ukhasti oraciona lurañ horasänwa. Jaqinakaxa a veces amtapxi mä hora, ukharu sarañän, sasina amtapxi. Akanxa, aka 3 horasaru siw akanxa. Ukhasti lurañ, oración lurañ horasänwa. Jaqinakasti naciwitpach, aka jaqixa, naciwitpach mä cojo jaqiwa templo punkuna sapüru apapxirïna, temploru mantirinakat mayisiñataki. Temploruxa oracionarux sarapxiwa. Ukat amuyatat uka limosna mayirinakax jaqix uririxay sarapchini, ukhan churapxitaniwa sasa amuyänxa. Ukatsti Pedromp Juanampixa temploru mantkiri uñjasinxa, limosna jupanakat mayina, ukat ukspachawa Pedromp Juanampixa juparuxa uñkatapxäna. Ukatsti Pedroxa sänwa: Uñkatapxita, sasaw sän. 1 dólar o 10 dólar churchin. Kunats jupax uñkatpachitu. Ukat uka cojo jaqixa ampar aykatsinxa suyt'askän kun churchin uk. Uka cojo jaqisti jupanakarux wali uñkatäna mä kunsa katuqañatakjama. Ukatsti Pedrosti sänwa: Janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kunati utjkit ukakwa churama. Nazaretankir Jesucriston sutiparu sartam, sarnaqarakim, sasa. Ukatsti Pedroxa khupi amparapatwa juparuxa wayti. Ukspacharakiw kayupasa ukhamaraki, kayu muqunakapas thurt'asirakïna. Ukhamarakiw nayaxa mä Tatitun siervopätwa, pastorätwa. Usutanakaxa jak'acht'asipxituw nayaru. Kunapachatix nax urktxa, walt'at jaqinakaw qullasipxi. Tatit, nayax pastorätwa, mä jaqixa t'aqhisiski, jumaxa ist'itay uka mayisiñxa, jupanakaxa katuqapxaniwa. Dios pagara, Dios Tata, sasaw sista, porque jupaxa ist'istuwa, Tatitux jakaskiwa. Urapxam jumanakaxa. A veces bancor sarañaxa, ch'amjamakiw katuqañaxa. Mayt'asiñaxa, ch'ama walja papelanak tramitenak lurañawa. Pero jumanakaxa jan bancor sarapxamti. Uta manqhar ist'ant'asiwa punkuma, ukatsti jupan nayraqatapar makatapxam. Tatitu, yanapt'ita, jumay bendist'ita, ukatak akatakiw qullq munta sasina jumanakax sapxäta. Jumanakax kunapachatix Tatitur mayipxäta ukaxa, Tatitux ist'ätamwa. Tatituxa ist'istuwa. Ukatsti, ukat jumanakaxa mä doctorado ukhamäxapxäta oración taypinxa. Ukatxa Tatitux yanapätamwa. Urapxätawa. Tatitux yanapt'ätamwa. Ukatxa waxt'awx churätamwa. Yanapxa churätamwa. Kunti munktaxa ukxa askicht'aniwa. Jumatix ust'atästaxa qullt'ätamwa. Qullqtix munstaxa churätamwa. Tatitu iyawsam. Pedromp Juanampisti, jupanakaxa churchitanisa uka limosna mayir jaqix uñch'ukiskäna. Janiwa, ukatxa uñkatapxista sasaw sänxa. Ukatxa jupax churitanit qullqxa sasa uka usut jaqix uñch'ukiskäna. Pedrox siwa. Ukat Pedro sän, janiw quris qullqis utjkituti, ukamps kunati utjkitu ukakwa churäma. Nazaretankir Jesucriston sutipar sartam, sarnaqarakim. Ukak arsünxa. Jumanakarux sapsmaw, liyt'apxam, iyawsapxam, jall ukatakiw sapsmaxa. Janiw Pedrokiti. Janiw Pedro sapak ukskiti. Taqiw ukham iyawsirinakax arsupxi. Jumanaka, jumaxa, janiw quris qullqis utjituti. Kunati utjkit ukak churäma sänwa. Ukat amparat juparux waytäna. Khupi amparapata. Ukatawa, ukat liwitattañapänwa. Kunatpachatix amparat waytkixa, ukat sayt'asisinxa, ukatxa kayupaxa chiqaptänwa. Kayu muqunakapasa chiqaptarakïnwa. Amuyatatxa janjamakiw, jiwasataki ch'amjamakiw, pero kunapachatixa iyawsañ utji Tatitu jakaskchixaya. Tatiturux jakaskiw, uka iyawsañampiti lurañanxa lurasiniwa. Kunapachatix Tatitur iyawstan ukaxa, ukham walja maranak paskipansa, Tatituxa ch'amap churistuxa. Qawqhanisa iglesiarux tantacht'astanxa. Amuyatat janjamakiw wali sumakjamakisipkiwa, pero utjiw jupanakaxa necesidadanakapaxa. Kunapachatix jilanakaxa. Ukat sapxi yaqhipaxa, lurañaxa wakxa jani qullqinïkti sapxi yaqhipaxa. Tatitur jumanakax makhatapxam, apar alkatapxam. Pedro qhanaku arsu, janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kunati utjkitu ukakwa churäma. Nazaretankiri Jesucristona sutiparu sayt'asim sartarakim, sänwa. Pedrox sänwa janiw qullqinïkti. Nanxa utjitu aka chuyman jakaski Tatit Jesusaxa. Ukham jumanakax parlxayapxañamax janiw qullqinïkti. Nan utjitu aka chuymaxanxa, uka Jesucristo jaki. Uka Jesucriston sutipxaru. Yanapt'ita Tatitu. Yanapt'ita sasin. Chiqpachas awisax chuymanakamanxa, janiw utjkiti qullqixa, ukatxa sartanwa, mayt'asiñatak uksar aksar, jani bancon churañ munkarakistuti, ukapachawa. Tatitu Jesucriston sutiparuw makhatañasaxa. Jesucriston sutiparuw nayax wal achikt'asma, Dios Awkixa yanapt'ita, Jesucriston sutipxaru. Janiwa pastor uksupar jupan sutiparuxa. Jesucriston sutiparu. Tatitu Jesucriston sutiparut jiwasax oracionan parlañänix Diosaruxa. Ukatawa, jumanakax jach'askamsa, jisk'askamsa, Tatituxa yanapätamwa. Kunapachatix katuqapxäta ukaxa, nayatix uraxa Tatitux ist'itaniwa. Jichhakamax ist'ituwa. Ukat nax Diostarux wal Dios pagarta. Amuyatatxa ch'amjamakiwa. Jumax yanapt'ita. Ist'itaya, jall ukham achikt'asiwa. Tatit nayraqatanxa, wali iyawsaña mayt'apxa. Maykuti, paykuti. Jumanak taypinxa, utjtatiniwa iyawsañaxa. Ukatxa, Tatituxa, jumanakax iyawsapxstaxaya, qhispiyataxta sañatakixa. Tatitux yanapt'ätamwa. Uñjapxätawa. Kunapachatix jumanakax urapxäta ukaxa, taqi oracionaxa, jumanakaxa Tatituxa ist'apxätamwa. Tatituta kathapt'asipxam. Aka uraq jitiqtataxapstaxay, Dios maynikxa iwasxstamxa. Uka iyawsaña utjañapax. Kunapachatix nayranak isthapipta ukaxa. Tatit nayraqatanxa, alaxpachankapxäta ukaxa, nayra wali kusisitawa Tatitumpixapxäta. Iyaw sañamaxay utjtatawaxchi. Qillqatanxa. Hechos 3:9, 3:1. Ukanxa siwa. Pedrom Juanampixa mä uruxa temploruw makhatsikäna. 3 horasa ukapachawa oración lurañ horasänwa. Kunapachatixa Pedrom Juanampixa uñkatapxita. Kunsa may munpachita jall ukhamawa. Kunsa Pedroxa. Janiwa qurisa, qullqisa utjkituti. Ukampisa, ukham sasaxa, ukampisa, kunati utjkitu, ukakwa churama. Nazaretankiri Jesucristona sutipar sayt'am sartarakim sänwa. Tatit Jesusaxa taqi kun lurawayixa. Ukatawa. Qhanakwaschixa, Jesucriston sutiparu sartam sasaw sänxa. Yanapt'itaniw. Ukatxa, wali jumanakaxa sapxañamawa. Tatitu yanapt'itani, Jesucristo yanapt'itani, ukax utjañapawa. Kamsis Biblianxa. Pedrox sänwa, jani quris qullqi utjkituti, kunati utjkitu uk churama. Jesucriston sutipxaru, sartami sarnaqarakim sänwa. Ukatsti, kayunakapas, kayu muqunakapasa, wal thurt'asïna ukat sartxäna. Ukataw jalnaqasa jupax sarnaqxäna. Ukham sarnaqkasaxa, jalnaqi Tatituru yupaycharaki. Ukhamaw musparkaña, ukaxa uñjasïna. Munat jilatanaka. Janiw aka, janiw jupamp llamkt'ktanti, nayrasamsa uñjkaraktanti. Tatitux jakaskiwa. Ukatxa, kunapachati urapxatax Tatiturux, juparux makhatt'apxam, jalkatapxam. Imistuwa, ch'amancharakistuwa. Jichhakam jakkasaxa, naxa utjänwa jan walt'añäni. Kunapachatix Tatituruxa makhattan, alkattan ukaxa yanapt'istuwa. Jakäwisanxa. Nan jakäwixanxa, Tatituxa yanapt'apunituwa, namp chikt'ataski, jumamp chikt'ataskarakiwa. Kunasa, wakisixa ch'amasampixa, janiw puedkañäniti. Ch'amacht'astanwa, lup'iwisampis ukhamarak ukham akham lurä, janiw. Jumanakax sapxañama Jesucriston sutipxaruw lurax. En nombre de Jesús sapxañamaw. Janiw jupa, Pedrom Juanampix qullqinïkänti, ni mä 10 centavopas utjkänti. Tatitur tiyawstanxa, jiwas taypinkaskiwa. Jupaxa jiwasampiskiw uka musparkañaxa. Iyawsañan jakañan ukaxa. Uka jan walt'añanakax chhaqtxaniwa. Tukusiniwa. Yanapt'itay wawaxa ukham jan walt'añani. Jumay, jumar amparamar ukatt'aysma sañasawa. Jumanakaxa Diosar iyawsapkta ukaxa yanapistaniwa. Bendecirakistaniwa. Uka wali kusiskaña, musparkaña. Uräkut ukax tuqi phuqasini, sí, ukhamäniwa. Kunatix taqi kunas ch'amakjamäki, jan kawksar sartañjamäkixa. Ukat, Ukatxa coleratax maynixa hasta jan wali jaqi, jan amuyt'asiraqi, ukham jumanakax insultaptax, janiw ukankiti. Tatiturukiw makhatañasa. Tatitu oracionan ist'istani. Jumanakati iyawsañampi sayt'asipxätax Tatitumpixa. Y Tatitux mayana, mayana, jumaruxa, paya, kimsa, pusi parlxayapxätax juk'ampinakxa, Tatitux ist'aniwa. Jumanak kunapachatix ist'apxäta ukkhaxa, Dios pagara Tatitu. Janiw iyawsañaxa utjkitan, amuyataxat janjamaki wakisirjamäkanti. Pero nayax iyawsmaw jumaru, y wakt'awayiwa, sasina. Tatiturux jach'ar aptapxam, yupaychapxam, Tatitux jiwasampiskiwa. Uka chuymanakaman utjañapaw ukaxa, Tatitumpix atipt'äwa, Tatitumpix qullatayawa, Tatitumpix bendecitayawa, Tatitumpix taqi kun luräxa, janixay qullqi utjitixa, pero utjitaniwa. Kunjamatix Pedrom Juanamp sänxa, jani quris qullqs utjituti, kunati utjit uk churäm sänxa, ukhamaw jumanakax katuqapxätaxa, uka juykhu jaqjama. Kunapachatixa uñjapxi sarnaqir ukkhaxa. Taqi jan walt'añanakaw tukusini, Tatituruti alkatapxäta ukkhaxa. Jupar iyawsañaxa wali askiwa. Jumanakaxa atipt'añan, atipt'añan jakapxäta. So. Pedro sänwa, janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa kunati utjkitu ukakwa churäma. Nazaretenkiri Jesucristona sutiparu sayt'asim, sartarakim, uka pachparakiw jumanakax sapxäta, kunapachatixa Tatitux jumanakam jakxi ukkhaxa. Ukatxa sapxa, jumanakarutixa jan walt'añankapxäta ukhamarak 1000 dólar, 2000, janiw utjkituti. Tatit Jesucristo qhispiykitu ukaw utjitu. Tatit Jesús, yanapt'itay, askicht'akimay, qullq munta, ukatak akatak yatiraktasa, yanapt'itay, churakitay, sätaxa, Tatituw churätam. Jupaw wakt'ayani, kunjama churañsa. Obraxa luraniwa, juman jakäwimanxa. Juchanakatxa p'amp'achatax. Tatit Jesucristo tuqixay juchanakamax p'amp'achataxchixa. Tatitun wilapa jaraqt'awayxaptam, cruzan jiwaway jumanak layku. Ukar iyawsapxam, yanapita sapxam. Ukaw iyawsañ tuq jakañaxa. Tatitux ist'iwa. Jupaxa, jumanakax feemp urapxam. Tatituxa ist'atamwa. Jach'a ch'amapampixa atipt'apxätawa. Wali suma jakañaxaya, wali kusiskañaxaya. Kunapachatix qillqatanxa qhanaki uñst'ayasi, janiw quris qullqis utjkituti, ukampisa, kunati utjkitu ukakwa churäma. Nazaretankir Jesucristona sutiparu sayt'am sartarakim. Aka cojo jaqista janiw sarnaqañ puedkänti. Tatit Jesucriston sutipxaruxa, jupaxa sartänwa. Siti akati wakt'aspax taqi kunasa, askichasispawa, qullasispawa. Tatitux kusisiwa, kunapachatixa sarnaqir uñji ukkhaxa. Ukhama maynixa parlaraki. Jumatix iyawsañam utjchixa, taqi kunasa, Diosatakixa janiw ch'amäkiti. Tatitux ch'amapampix yanapt'iwa. Sartama, sänwa cojo jaqiruxa, Jesucriston sutipxaru. Ukat ampara, kupi amparat kathapisin juparux sayt'ayi. Ukatxa, kupi amparat waythapi sayt'ayi. Ukatxa, sarnaqañ qallti. Ukapachawa, aka usut jaqixa. Diosaxa ist'änwa Pedroru. Ukatxa qullt'awayiwa. Ukatxa qalltañ, sarnaqañ qalltawayi. Tatitux ukhamarakiw jiwasan jakäwisan luri. Amuytat janjamakiw wakisirjamäkiti. Pero Tatitumpixa askichasiwayiwa. Awisaxa jisk'a jach'a yant'anakaw utji. Janisay awisax atipt'añjamäkchi Tatitumpixa. Tatitur maytan ukatxa, Tatitux jiwasampiskiwa, jupax atipt'ayistuwa. Janisay jiwasax puedtanxa, Tatituxa yanapistuwa. Janiw jiwasax infiernor sarañasäkiti, iyawsañax utjañapawa, alaxpachar sarañatakixa. Tatituxa qhispichituxaya, jichhax aka usurus janit qullkaspasti qullaniwa. Tatituk jani kunas ch'amäkiti, jall ukhamaw utjañapa. Inas pastor uksa juparax jan puedkchispati. Pero Tatit Jesusaxa, Diosaxa, janiw ukhamakïkiti. Jupax ch'amaniwa, ist'apxätamwa, ukatxa unxtasiniwa, ukatxa bendecirakïtamwa, qhispiyasiñxa katuqarakitawa. Ukhamaw Tatituxa jiwasamp chikt'atäski. Janiw Tatituk kunas ch'amäkiti. Awisaxa, nayaxa manq'ata utjasiñ utjitänwa. Nayaxa janiw jaqir maykti qullqxa. Dios mayarukiw manq'ata utjitu sayäta. Y Tatitux, Tatituru parlxayapta, orapxta. Evangelion qallta ukaxa wali ch'amänwa. Ukatxa, ukapachawa Tatituruxa, jani khits uñt'kayäti, pero Tatitumpixa uñstänwa, uk arunak qhanañchiñatakixa. Ukat qhispiyasiñ katuqapxäna ukanakasti, wal kusisipxäna. Ukat Diego markaru sarta, uka hora del evangelio lurta, ukhamawa iglesia. Tatituxa luri, sapa maynina. Ukham tantacht'asip, wali kusisitapxan. Miembronaka qhispiyasiñ katuqapx ukatxa. Jaqinakaxa oraciona luriri jutapxäna. Jupanakax jak'acht'asipxänwa Tatituru. Ukham juk'amp jak'acht'asaxa. Kunapachatix urkayätxa, janiw jupanaka katuqapkänti, kuntï munapkän ukxa. Pedrokipaki jiwasa ukham puriñatakixa. Jiwal iyawsañ utjañapa. Fe ukax wali jach'aru jiltañapa. Jiwasaxa jisk'aru tukt'xañasa. Festi jach'axañapawa. Jumanakaxa iyawsapxam. Tatitu, jupa sapakiwa. May kuti, pay kuti, walj kuti. Kuntï munktanxa, ukaxa wakt'iwa. Askicht'asxiwa. Wali qullqinas munchayätan ukxa askicht'asxiwa. Awisax jani manq'a utjkänti. Ukat manq'at jani pasajinakayäti. Tatitux yanapt'itänwa. Kunapachatï nax Diosar wal Dios pagart. Muspañkañänwa. Munat jilatanaka. Jumanakarux sañ munapsmawa. Diosaxa janiw llamkt'añ puedtanti, arunakaps ist'añ puedtanti, arupsa, janiw jupar jaqjams uñjkaraktanti, ni Diosjams utjiwa, jupaxa jakaskiwa. Parlxayañänixa, thaqhañänixa, jikxatañäniwa. Parlxayañänixa, ist'istaniwa. Jan jumanakax janiw utjkiti sapxamti. Jupaxa irnaqañatakix dispuestoskiwa, jumar yanapt'añatakixa. Uka iyawsañax utjañapawa, mayipxam. Usutäsipktati, Tatitur makhatam, Tatitur art'am, Tatitur, Tatitu, wawaxa usuta sama, junkchix naya usutätxa sama, y Tatituwa medicina, jupawa qullaxa. Janiw nax Diosäkti, Pastorakïtwa. Jumaxa llamkt'am aka wawaru. Jupaxa ch'amamay warxatt'anim qullt'aspan, jall ukhamayñasax. Jaqinakaxa qullt'asipxiwa. Walt'at jaqinakaw qullasxi. Ukhamaw jiwasax uñjtan. Tatituxa jiwasamp chikt'ataskiw jakaski. Janiw llamkt'tanti, janiw uñjtanti, janiw arups ist'tanti. Janiw ukataktix jan utjkitixa. Jupaxa akhata, aka uraq tukuykamaw Tatitux qamaski, taqimpi jupar iyawsiriнаkampixa. Jumanakax iyawsaptat Tatituru, jumanakax may katuqapxäta, mayamp katuqapxäta uka milagronakxa, ukat jumax yatxatawa, Tatituxa ist'asiriwa, jupar makhatañäni sasina. Ukat juman iyawsañanakamaxa jiltiwa juk'amp juk'ampi. Nax pastorätwa, nax ministrütwa, walja jaqinak, nax evangelioxa qhanañchaskaktwa. Nayaxa evangelio uñjtxa, juchatxa p'amp'achasipxi, jumanakas uka pachparakixaya. Kunapachat na urt ukhaxa, mä jaqixa qhispiyasiñ katuqañapatak, nax uñjtwa Diosax kunjam supar irpaski. Wali jach'anak jisk'anaka utji yant'anakaxa, pero atipt'askiwa Diosampixa. Kunats ukhama. Kunats ukhamapachaxa. Tatituru jiwasaxa makhatañataki, juparu mayiñataki, jupar alkatt'añasataki, jupax irpistaspa, yanapt'istaspa, uk uñjañatakiw yant'anakax utji. Jumanakaxa maynir tukt'atakïtanwa Tatitumpix. Tatit yanapt'itaya, sasin maytaxa. Mä wali jumanakax jakapxätaxa, wali muspkaña, Tatitun khuyapayasiñapampi. Nayax wali jilïr jaqixtu. Naxa awkïxtu. Naxa evangelioxa parlaskaktu, ukat Diosar Dios pagarta. Nayaxa walja jaqinak taypinxa arsuskaktu, ukat Dios pagar Tatitur. Kunapachatix jumanakaxa Tatitur iyawsapta arunakxa, jumanakaxa, juman chuymanakaman, amuyunakaman, jakäwimanxa trabajiniwa. Jumanakax jakapxarakïtaw kunjamti nax jakawaykt ukxa. Jumanakarux sapsmawa. Qullan Ajayuxa, jumanakxanxa jilt'atäpan. Dios pagara.